Jompuijala RD block bai khopjak 2 number Kolini kamini lukurok twi ma nwnglaiya biyalo kwlailaijak. Yagulo koktwma thumnairokno sawi khwna rwkha, kamio water supply kaisa kaijak tongmani, phiyaba water supply sarukjakya haino ereng ereng beton chawi tongo hwnwibo koktwma thumnairokno sakha. Omo hai kheno kamio jwngjal bahai khe twi ma nwnglai tonglaikha, omo bo phunukha naitugwi choi. Uanama singsa iko nahari oro. Oh, omo de, omo de twi ma nwng, omo. Omo na? Abo khe hamliya. Oh, omo kakhlai thang ta? Oh, twi to kwchwng o. Twi to kwchwng o. Tiprasa amchaio. Omo swkhe twi ni bagwi kuno mane develop se kwrwi kha. Twi kwrwi, twi kwrwi, twi kwrwi, twi ban ya. Aro twi lomwi ma nwng kaya, tei kaisa nok tola ma thango dongor bisingo. Aro bo bati rok ma thango. Dongor bisingo twi ma naharu na? Oh. Go jaga yongla ro habya da? Habo, habo ro sa habe ko ma twi khore ma thango. Yongla rok twi ma nala yongla sudi ro. Jibo bo habo. Jibo bo habo na? Hingke no. Kendo abo kwlai tongo. Oh. Kendo abo kwlai tongo. O jaga, o jaga khorok bwswk bana twi twlangwi man. Ata. Oro bolo bang khable. Hingke tei oro nisi khorok ko twi kha. Hingke aphuru tei onyo borok phaikhe hingke tamo hwn pai nokno? Malangya ta. Mane kuno twi ni bagwi ro kok da banglai laikha. Hai tei gonta, tei gonta naisingwi ma tongkha, tei khaisa gola khaisa mithiro. Hingke ma salaio. Ang swkang phainai ang khokro na, nwng ta khokrok de manglaio ta. Ahai ma hwnlai ta na, o twi ni bagwi. Belai kheno piyalo mane jwngjalo kwlai tongwi kha ta na. Hingke horogo laha, horogo bwra ma khok pailai. Ma khok pailai hingke horni. Ma khok pailai no. Moita laga te tu kutu rok khobwi ma tang malai si. Acha, acha, acha. Hari bai rogo. Hari rogo pasta samai rogo twi ma yang mala. Acha, acha. Ta sa te ayung.